Ssalamu ɛlikum, mselxir fell-awen. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef ttrebga iyuzaḍ. Ttrebga-agi iyuzaḍ d ayen ilaqen i lweqt-agi-nneɣ di kul axxam, ama ɣef tmellalin, ama ɣef uksum. Ad nettwali tineggura-agi timellalin wwḍent anda imdanen ur zmiren ara ad tent-id-aɣen, wanag lbiɛ-agi n uksum iyuzaḍ ur s-nessaweḍ ara. Acḥal, yeɛni, ma ɣ-terra tmara i Remḍan-nneɣ kan ur d-nettaɣ ara. Zdat-neɣ ad d-nettwali dɣa tiyuzaḍ. Ad d-nezwir i tiyuzaḍ-agi tizeggaɣin, tiyuzaḍ n tmellalin. Tiyuzaḍ-agi n tmellalin, tura ad d-sfehmeɣ belli llant snat ṣṣifat. Llant tigi d tifrax. D tifrax, lulent-d i tmellalt, umbeɛd ṛebban-tent lqis n 18 ssmanat, 4 cchur d nnefs. Mi tewweḍ tyaziḍt akka 4 cchur d nnefs, d lweqt i wakken ad tebdu tarwa. Ad d-nettwali d tifrax, lmeɛna-s ma aksum-nsent idel akk s rric, sɛant iferriwen, ǧehdent. Tigi ussan-agi ad bdunt tarwa. Tagi d ṣṣifa tamezwarut n tyuzaḍ. Mi ara d-naẓ ar lǧiha-agi tis snat, ad d-naf tiyuzaḍ-agi inecwen. Tiyuzaḍ-agi inecwen d tifrax-agi, umeɛna tigi ɛeddant-d i la batterie-agi, anda akkagi i d-xeddmen timellalin. Urwent dagi, seqsaɣ-d bab n cci-agi, nniɣ-as acḥal leɛmer-nsent tigi, yenna-yi-d 20 n ccher, 18 n ccher, aseggas d nnefs, nutenti ttarwent, tura ɛyant, taki d tayaziḍt, taki d afrux-agi. Mi tewweḍ ɣer lweqt-agi, ad tuɣal ad tesseɣli anciwen, u ad teḥbes tarwa. Umeɛna ma teḥbes akka tarwa, ad testeɛfu, ad yuɣal ad s-d-imɣi cceṛ d ajdid, u ad d-tuɣal tarwa d tajdidt. Nekkini acu ad d-iniɣ? Tifraxin-a timezwura lhant, axaṭer ad d-bdunt tarwa ad ɛeṭṭlent, umeɛna tigi diɣent mi ara ɛiwdent ad arwent, ad d-fkent timellalin d timeqqranin. Dagi mi d-nettqeṣṣir, sfehmeɣ-as i ssid-agi, nniɣ-as ya weddi, lukan ad d-neṭṭef aplaṭu n tmellalin n tefrax-agi, 30 tmellalin. Ad tent-newzen, ad naf ma xilla aplaṭu-nni yewzen 2 kilu. Umeɛna tigi, mi ara bdunt tarwa, ammer ad d-neṭṭef aplaṭu-nni n tmellalin tigi, ad t-id-naf ahat 2 kilu d urḍel neɣ uzyada. Lḥaṣun, am tefraxin-a tijdidin, am tigi lhant i snat. Umeɛna di ssuma, d tigi i irexsen diɣen, qrib nnefs n ssuma tihid, i wakken ur yi-d-testeqsayem ara xilla i les commentaires. Nniɣ-as i wagi n tiznuzen dagi, acḥal akka tifrax-agi? Tigi yenna-yi-d 120 000. Tihid-ak xas ini nnefs n ssuma tigi, imi 70 000 i d ssuma-nsent. D acu i yi-d-iɛeǧben dɣa deg wagi i ixemmen dagi, amkan-agi? Wali kan, ma deg yexxamen-nneɣ nezmer ad d-nxemmem dagi, lḥaǧ. D acu? D uzzal, uzzal-agi lebni, d les chutes, neɣ ma yehwa-k ad d-taɣeḍ la barre n 3 n mitrat, la barre-nni n 12 mètres ad tekkseḍ deg-s setta n wigi, ad tewteḍ s tefḍist, ha-t-ah, yeǧhed. Ad txedmeḍ akka tlata ɣef tlata, ad txedmeḍ taxxamt, ad d-tawiḍ akka wagi, neɣ ma ilaq win n wuzzal, ma tesɛiḍ izirdi dinna neɣ kan. Ha-tent-a tyuzaḍ-ik deg yiwen umkan. D acu ara ččent? Dagi yettawi-asent-id ciṭuḥ d l'aliment, yettawi-d ciṭuḥ d ayen yugaren akk, am i tkuzint neɣ kan. Ha-tt-ay tṭumaṭict, ha-tt-ay ticcert, ara xḍaren akk i mi texṣer lḥala, atan lebṣel. Ur d-nxeddem ara la poubelle deg yexxamen-nneɣ, la poubelle-agi ad iruḥ ad tt-yečč uyaziḍ, tayaziḍt, ad ɣ-d-ifk timellalin, ad ɣ-d-fken aksum. Atay, bien sûr, mi ara nxemmem akka ttawil-agi, wagi ixemm dagi d aparasol maḍi, umeɛna dagi d lpolyester ɣef yiṭij. Deg uzal akkagi, iyuzaḍ-agi ma bezzaf iḍurr-iten yiṭij, ad ruḥen ar tili, ad txemmeḍ les tôles, ad txemmeḍ nnṣib d tili, nnṣib diɣen ma bɣan ad ffɣen ar yiṭij, ad ten-iwet yiṭij yelha, aman, ttawil n waman, ad txemmeḍ akkagi abelyun, wigi n ssiman neɣ lḥaǧa iǧehden, ad tesbeddileḍ aman sya ar da. Ad k-iqqar maḍi ixemm-asen ticcert ar waman, ticcert-agi neẓra c'est un antibiotique. Voilà, c'est un vaccin naturel. Atni d'ailleurs iyuzaḍ-agi ad ten-nettwali ǧehden akk, ulac win iɣlin deg-sen. Umbeɛd wigi d ifrax n tmurt akken sen-neqqar, kul ṣṣifa. Wigi melmi kan diɣen i d-frurxen. Llan wid iḥemmlen akka ma yesɛu deg uxxam ad iwali akk les couleurs-agi. Ad yesɛu akk les couleurs d iberqacen am ssekrin, llan icebḥanen, acebḥan d uberkan, izeggaɣen. Ad nelḥu akkagi. Ad nwali ifrax. Ad nettwali ixeddem ticcert ar daxel n waman. Umbeɛd wigi d ddker, win yebɣan ad isefrurex, win yebɣan diɣen ad yečč ayaziḍ-agi imeqqren i leɛmer, wigi aksum-nsen d aksum yewwḍen mliḥ. Yelha kan i lbenna. Ata wagi teḥfa-ɣ-id dɣa dagi s tuddna. Yelha maḍi deg uxxam, ma tesleḍ akken i uyaziḍ ittedden ma ṣṣbeḥ, d lfal n lxir, ad k-id-isker ma ṣṣbeḥ ar lxedma. Umbeɛd sini, ṣṣifa n yefrax nniḍen i yellan, adandu, win yessawḍen akka ad yečč, ad yesɛu adandu. Adandu ɛelleq-as kan leḥcic, ayen yellan yečča-t. Wagi win ara yessiwḍen, yeɛni, ad t-iṛebbi, yelha. U yernu yettneqqi mliḥ deg uxxam, ama ɣef tɣirdmiwin, ama ɣef kra akk ibeɛɛac i yetteqqsen, irkul ttneqqin axxam, ttneqqin aqwir. Wagi asma yaweḍ ɛedda 10 kilu ay yewzen, yeɛni, ad yečč lwacul. Alamma d 15 n kilu. Akka, nettmenni ad d-tuɣal ttrebga-agi ar yexxamen, lɛibad ad ččen timellalin, u ad ččen aksum. Ad ken-yeǧǧ di lehna, ar timlilit nniḍen, ncallah, fi laman.